Amigos, un video más de sus amigos HC Sound. Estamos iniciando con un video más. Esto que están viendo nos pasó cuando fuimos rumbo a McAllen, a un evento que tuvimos con unos amigos de un grupo norteño. Pero miren la moto, qué padre se levantó cuando íbamos ahí en la carretera. Pues esperemos les guste el video. Aquí iniciamos. Miren amigos, ya estamos descargando, todo bien tapadito para que se proteja, ¿verdad? Los golpes, el polvo, bien tapadito los medios, los graves, monitores, todo, luces. Ok, ya vamos a empezar a darle duro. Ya quedando todo, estamos armando. Apenas estamos armando aquí, acabamos de llegar con el ingeniero Sam, ingeniero de iluminación, traído de San Luis Potosí. Están las barritas, la batería, los stands. Ya estamos armando todo, ¿ok? Hola amigos de HC Sound, miren, ya estamos aquí probando las luces. Ya terminamos de instalar. Estamos poco a poco instalando. Ya están las bocinas colgadas. RCF. Ya probamos, eso escucha muy bien. Estamos aquí organizando todo para que quede todo listo. Ya estamos casi terminando. Ok, pues bueno, a seguirle. Te amo, princesita preciosa. Me gustas, me gustas, me gustas. Eres maravillosa. Y quiero que sepas mi vida, que sin ti no vivo. Así quedó amigos. Así quedó el equipo, miren. Completito ya. A punto de arrancar, esperando al grupo, esperando a la gente y arrancamos. Y aquí terminando la iluminación, ya las puso el ingeniero Sam, el encargado de la iluminación. Ahí está quedando. Al ratito le vamos a poner el video ya con el grupo, iluminación completa. Estamos aquí ya guardando todo. Y es aquí el salón donde vamos a tocar. Ahí está mi amigo Sam. Sam, saluda. So. Y estamos aquí, miren este salón padre.
lujoso, bien lujoso, miren, y grandote. Vamos a estar con un grupo de aquí de McAllen. Pero miren, ya quedó, ya están colgadas el audio, están los graves, los medios, la iluminación, ya está el monitoreo, batería, todo, ¿ok? Al ratito les pongo más de HC Sound. Extremo, esperamos que haya sido de su agrado. Felicidades a los novios, gracias a ustedes por acompañarnos. Nos vemos hasta la próxima. Esto fue la música de Grupo Extremo 100% norteño de McAllen, Texas. Saludos a los novios esta noche, muchas felicidades. Muchas gracias. Y nosotros nos retiramos. Y hasta aquí. Gracias, Dios los bendiga. Estamos recogiendo, amigos, ya terminamos, ya nos vamos a casa, vamos a empezar a subir todo, vamos a llenar este camión, ok, y ya vamos a descansar. Un saludo a nuestro amigo Santiago Paulino González, a nuestro amigo Víctor Mariche de la Toluquita La Bella, DJ Beto Bajas desde Tijuana, a nuestro amigo de Ucrania que nos ve desde allá, a mi amigo Miguel Jiménez y a Choco Tabasco. Un saludote especialmente para ti, amigo. Y estas imágenes que les vamos a poner, espero que les guste, son de algunos eventos. Y nos vemos el próximo video. Gracias, amigos, por vernos.